A kiedy się skończy ta cała kurlańska mozaika? Wołowiczu, pojedź i uczyń co trzeba, byle nie wdać się w intrygi, jak ostatnio w Rydze. Miłościwy panie, ja mnie dla intryg stworzony, jeno dla pokory i pokoju, choć intrygi jako przypadek często się same przyplątują. Tylko pamiętaj, Hieronimie, nie każdy Szwed to święty. I nie każda przysięga wartą jest świecy. Jak trza będzie, nie gadaj z nimi, tylko patrz, czy nie ostrzą mieczy. Hetmanie, bom ja nie od miecza, jeno od słowa, lecz jak trza będzie, to i słowem uderzę, że Szwed się zatoczy. Niechaj Bóg prowadzi was obydwu. Byleście tylko nie wrócili wcześniej niż pokój. I tak ruszył jaśny pan Hieronim, posłaniec pokoju i mąż obrotności, zaopatrzony w błogosławieństwo króla i przestrogę hetmana. Bo aczkolwiek Cezarowi należy się danina spraw ziemskich, toć niewiasta roztropna serce mężowskie łatwiej ujaśmi niż korona i buława. Więc Bogu też daj, co się mu słusznie należy. Prawisz waś słusznie, Hieronimie. Lepiej cegłę na świątynię kłaść, niż złoto na ucztach przelewać. Mości kanclerzu, słyniecie z rozwagi i uporu i wasz naród uparty jest jak żudr w puszczy. Ale i ja, Litwin, upór w genach mam. Pewnie Bóg tak zrządził, byśmy tu dziś zasiedli jak dwa woły. W jednym zaprzęgu waszmość Okstierna i ja, Wołowicz. Waszmość wybaczy śmiałość, lecz i w waszym, i w moim nazwisku dziki zwierz się kryje. Oks po waszemu, wół po naszemu. Was masz wielce dowcipny, panie Wołowicz. Jeszcze mnie nikt wołem w oczy nie nazwał. A to na komplement wychodzi. Ot, Hieronim swoim żartem trafił. Woły powiadacie. Może więc pociągnijmy razem ten pług zgody, zamiast się bodać nawzajem. Prawda wać, panowie? A że mąż żonaty, to się pokładać z upartą stroną nieco ćwiczyłem. Nurze przedłożę tedy propozycję. Mości kanclerzu, granica między nami pójdzie tu, wzdłuż Dwiny. Co na północ od rzeki z Rygą włącznie pozostanie pod berłem waszego króla. Co na południe zostanie nam razem z Dyneburgiem i okolicznymi ziemiami. Kurlandię zaś lenno nasze zostawicie przy Rzeczypospolitej. Riga już do Szwecji należy, tu zgody mamy. Granica na Dwinie powstrzyma zapędy i wasze i nasze. Byleby rozejm niezbyt krótki był, bo wojnę każdy z nas już dosyć ma. Lepszy nam ten pokój, niż dalej krwiobratną ziemię infrant broczyć. Zima blisko. My po błotach dalej bojować nie chcemy. Żem się w życiu nauczył, że zgoda więcej warta niż najświetniejsze zwycięstwo. Pewnie to nauka od zacnej małżonki. Proszę ją pozdrowić. Widzę, że to ona waszego hartu ducha nauczyła. Toć prawda, miłościwy panie. Żona to regimenta srogi.
Nareszcieś wrócił. Cały i zdrowy, miłościwy panie. Już myślała, że i po ciebie poselstwo słać trzeba będzie. Pokój zmitawy przywiozłem. Tylko mi nie mów, żeś znów o fundacji zapomniał. Bo przecież sam ślubowałeś, że do Matki Najświętszej w świątynia w Zaleszu stanie nie jako pokaz, jeno jako owoc twojej modlitwy. Jan pamiętał Elżbieto, ale wojna, narada i królewskie rozkazy. Wojny będą zawsze. A jeśli spokoju prawdziwego zakosztować pragnie, to dom Boży was dokończ. Nie mów, żeś nie miał z czego. Bo przecież dwóch Swedów gadających przygadałeś. Masz serce, które więcej znaczy niż wszystkie traktaty. I świątynia w Zalesiu stanie. Nie z próżności, ale z wdzięczności za Twą cierpliwość i boską opiekę nad nami. I tak zakończyło się poselstwo jaśnie pana Hieronima, pokojem między narodami i cichym triumfem jednej niewiasty, na Bogu chwałę i ku zbawieniu ludzi.